dédicace à mon père. C'est à toi que je veux offrir mes premiers vers, père. J'en ai cueilli les strophes un peu rudes, là-haut, dans ton rouergue aux âpres solitudes, parmi les bois touffus et les genêts amers. Tu ne les liras point, je le sais, ô mon père, car tu ne sais pas lire, hélas. Et toi qui fis tant d'efforts pour donner des maîtres à ton fils, on ne te mit jamais à l'école primaire. Car, petit-fils d'un serre-fils d'un artisan, dès que ton pauvre bras fut tout juste assez ferme, pour pousser sur ses gonds le portail d'une ferme, tu tombas dans les mains d'un âpre paysan, qui, t'ayant confié 100 brebis et 20 chèvres, du matin jusqu'au soir et tous les jours de l'an, t'envoya promener ce long troupeau bel an, par les ajoncs fleuris où sont tapis les lièvres. Car ta plume, ce fut un grand fouet dans ta main, cingla les boucs barbus et les chèvres espiègles, qui tondaient lestement les orges et les seigles, où les béliers jaloux se heurtant en chemin. Et tes maîtres, un vieux pâtre apocalyptique, qui pour chasser les loups t'enseignait des secrets, ou bien le merle noir, vieux rêveur des forêts, qui célèbre encore Pan sur sa flûte rustique. Tu chantais, tu sifflais pourtant, pauvre petit. Tu prenais au lacet des perdreaux et des grives, et le soir, au souper, tes blanches incisives mordaient dans le pain noir d'un joyeux appétit. C'est qu'une bonne fée, à travers les bruyères, t'apportant en cadeau quelques rêves vermeils, venait te visiter souvent dans ton sommeil et mettait du sourire au coin de tes paupières.